Pamiarsa, Dinas Koperasi UKM dan Perdagangan Kabupaten Badung mawali marencana ngamargiang operasi pasar, OP. Kebijakan puniki matetujon ngraksa stabilitas harga pabuat pokok nyanggra Rahina Suci Nyepi. Kepala Dinas Koperasi UMKM dan Perdagangan Badung Made Widiana matutang yening pacang ngamargiang OP ring sajeroning nambakin panincapan arga pabuat pokok. OP kakantenang dahat mabuat anggi silih tunggil pangupaya saking pemerintah antuk mastikayang kawentenan bahan pangan pokok majeng krama antuk arga sane murah. Karencanayang OP kamargiang ring tanggal 7 Maret kantos tanggal 17 November sane jagi rauh. Paiketan dane pacang nedunang tim ring pasar-pasar antuk nyelehin arga, mastikayang kawentenan miwah stabilitas arga pangan. Parikrama puniki pacang rajeg kamargiang nyabran sasih antuk genah sane mabina-binayan ring suang-suang kecamatan. Ring warsa sadurungnyane taler sampun kamargiang OP magenah ring Pasar Belah Kiuh, Kecamatan Abiansemal, Pasar Petang, Kecamatan Petang, areal parkir Pasar Mengwi, Kecamatan Mengwi, ring ajeng Pasar Desa Canggu, Kecamatan Kuta Utara, Tragia Nusa Dua, Kecamatan Kuta Selatan, miwah ring ajeng Kantor Camat Kuta. Wakil Bupati Badung Ketut Suyasa taler sampun maosang yening OP karencanayang pacang kamargiang ping 24 salami warsane mangkin. Operasi pasar kamargiang nyabran sasih ring kalih operasi pasar miwah pasar murah ping kalih ring sasih Maret. Parwata Bali Post nguningayang.